Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, "Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ni'matani maghbunun fihi katsirun minan nas, as-sihhatu wal faragh." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyyil karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sininna tomatoa malebbiku engkae hadere sidang jamaah maghrib yang insya Allah yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sitinaja sipaimeng natopada engkaki patarakkai tanra pappojitta, tanra sukkuru maraja tanri gangkata lao ri sese raja akuasangenna Fuang Allah Ta'ala. Nasabari siaga eganna pappenyamenna Fuang Allah Ta'ala gangka lettu iya essoe, gangka lettu iya mangaribie, bahkan sampai detik ini engka mopi tu naweri Fuang Allah Ta'ala siaga eganna pappenyameng. Termasuk narekko Fuang Allah Ta'ala napasiama mopi iyaro denre juku'na watakkaleta sibawa nyawae, engka mopi tu denre, itu denre nikmatna Fuang Allah Ta'ala pappenyamenna. Maka sitonga-tongenna iyaro idi atanna Fuang Allah Ta'ala nasengnge alena mateppe, maka degaga alasang ri sesena untuk de nasukkuru ko ri Fuang Allah Ta'ala. Tidak ada alasan bagi orang yang beriman kepada Allah de'na sukkuruki iyaro pabberena pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Entahkah ini nikmat itu yang sifatnya materi, makkotoparo non materi. Pita yaregga de'na pita. Oleh karena itu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, satu kalimat yang patut kita banyak mengucapkan, yakni alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat nennia mappasalama massaki lao ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya to nassari pammase nennia paimeng asalamakeng. Jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengawali pengajian kita maghrib isya ini, saya mengangkat satu ayat yang tadi saya baca pada awal pembukaan, tepatnya ayat tersebut di dalam surah Ar-Rahman. Kasiddi sura napano Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang, Bapak Ibu, mewakili salah satu nama Allah, yakni surah Ar-Rahman. Ri lalenna iye surae denre tomatoa malebbi engkae hadir, ada kalimat yang sering Allah ulang-ulangi. De napaja napakkoli-koli Puang Allah Ta'ala iyaro aya'e. Setiap satu ayat, setiap dua ayat, musti engka pallawangenna kalimat, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Ko itanaiki ibu-ibu e munri, kira-kira tissagaro makkada, ekka siaga napakkoli Puang Allah Ta'ala kalimat, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban"? Ekka siaga, Bu? Berapa? 31. Ya, Jadi, 31 jawabanna bapak e. Tapi jawabanna ibu e degaga nange yangkalinga. Iya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kira-kira narekko tu makkutana bapak ibu, makkada magai ro Puang Allah Ta'ala kalimat "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban" tuli napakkolingi Puang Allah Ta'ala. Ternyata menurut anre gurutta Imam Ibnu Katsir di dalam kitabnya Ibnu Katsir, najelaskangngi gurutta makkada narekko engka ayat ri lalenna Akkorangnge tuli napakkoli Puang Allah Ta'ala, apakah itu dua kali, apakah itu tiga kali, apakah empat kali, dan seterusnya. Narekko engka kalimat tuli napakkoli Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbingke hadere, naseng gurutta, itu merupakan kalimat penegasan. Ye, napertegasi Puang Allah Ta'ala, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Eka 31 napakkoli Puang Allah Ta'ala. Aga bettuangenna? Nikmat Tuhanmu yang manakah yang engkau dustakan? Kira-kira tomatoa malebbingke hadere, iye pakkutanae, niga natujuka Puang Allah Ta'ala? Naseng gurutta Imam Ibnu Katsir, engka dua agaga natujuka Puang Allah Ta'ala. Kega iyaro? Rupa tauwe sibawa rupa jingnge. Naparingngerangi Puang Allah Ta'ala ikko rupa tauwe. Magai mega rupa tau mengingkari nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mega ladde, Bapak Ibu, ri pallawangenna yasengnge manusia melupakan, mengingkari nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nasukkurukiwi pabberena Puang Allah Ta'ala, bahkan nassakkarengngi iyaro denre nikmatna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua adalah jin. Ternyata kehidupan jin, tomatoa malebbingke hadere, pada matoi di kehidupatta di rupa tauwe. Jadi alamnya jin engka mato napassadia Puang Allah Ta'ala, de'mi napada alatta di rupa tauwe. Tapi kehidupannya seperti kita, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ada namanya jin kafir dan ada namanya jin Islam. Yang beribadah kepada Allah setiap malam, setiap hari dia beribadah kepada Allah, engka tau yasengnge jin kafir. De namelo massompa ko ri Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbi engka namasei Puang Allah Ta'ala. Iyanaro nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." De pura upancaji rupa jingnge ri lebo'na iye linoe sibawa rupa tauwe, sangadinna untuk beribadah, menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tomatoa malebbi engka hadir, lisuka paimeng. Makkeda engka tu dua asenna Puang Allah Ta'ala sering berdampingan. Bahkan ketika kita menyebutkan Bismillahirrahmanirrahim, maccinrolai asenna Puang Allah Ta'ala Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Jadi, mabbismillaki engkai asenna Puang Allah Ta'ala Ar-Rahman, engka toi asenna Puang Allah Ta'ala Ar-Rahim. Ibaca si Al-Fatihah, pura Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ayat selanjutnya, Ar-Rahmanir Rahim. Sidekke si asenna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu Rahman dan Rahimnya. Parellu ibedaka tomatoa malebbi engka hadere, ayaseng Ar-Rahman, ayaseng Ar-Rahim. Iyako Ar-Rahman na sipa'na Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbi engka hadere, Ar-Rahman itu bersifat umum, universal. Iye, bersifat umum iyaro Ar-Rahman. Aga contona? Rezeki. Iye, pappedalle. Jadi iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, aja motu masara ladde terkait dengan rezeki, yasengnge pappedalle. Engka toje tauwe manessani tanena tawana we nakkuraga mupi serekkuammengngi nalai tawana tauwe. Aga sanna iye tau mangoa, tau macecceng, manessa tane dalle'na iyaro we, tapi melo palette supaya ero lette ko nange ri sesena, tapi de gaga laleng, nasaba magai pura memeng natakara Puang Allah Ta'ala dalle'ta. Makanya tomatoa malebbi engka hadere, yasengnge dalle, yasengnge pabberena Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iye lino, aja motu maladde tapikkiriki, aja motu maladde masarai ninawa, nasaba magai tungke-tungke atanna Puang Allah Ta'ala, sifat Ar-Rahmannya, napallebba maneng ko Puang Allah Ta'ala ko ri sininna makhlukna ri lebo'na iye lino. Melo tau kapere, melo yasengnge tau mateppe, melo selleng yarega de naselleng, iyaro yasengnge Ar-Rahmanna Puang Allah Ta'ala, de gaga napasilaingeng atanna Puang Allah Ta'ala. Itulah tanda keadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanra adele'na Puang Allah Ta'ala. Degaga napasilaingeng mengenai dalle, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan balewe maka danni akko ri lalenna tasi'e, pura najami Puang Allah Ta'ala dalle'na. Makanya tau matoa malebbingke hadere, aja mutu herang makkada bendengnge iyaro yasengnge dalle, pakkuragana patauwe nanilai Puang Allah Ta'ala, ai, mettani sogi tukang batue. Weh, rejji pa yasengnge tukang batu, Bapak Ibu. Taliwa pellana. Wih, bosi-bosi. Bendengnge engka tau nangnge. Taliwa rejjinna. Nanilai Puang Allah Ta'ala rejjinna iyaro jama-jamanna. Degaga kalau rejjing iyaro nangnge, tau nangnge majjamae esso wenni, mengeluarkan keringatnya, tau matoa malebbingke hadere. Tapi yasengnge dalle engka tau tuda-tudami. Weh, engka dalle na pole. Engka bali bolana bawangi nangnge palakko iti. Dena tanale na makkuragai bali bolana nasi. Iya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi aja motu masara ladda mengenai pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, tau matoa malebbingke hadere, kata Ar-Rahim, iyana idi e natujukangi Puang Allah Ta'ala, dena sininna makhlukna Puang Allah Ta'ala. Khusus kepada orang yang beriman kepada Allah. Ini sifatnya absolut, mutlak. De nawedding itawa-tawari, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tau mateppe ini diberikan Ar-Rahimnya Allah, yasengnge Maha Penyayang. Jadi tau matoa malebbingke hadere, iya engke mabbere jama, iya mangaribi e, termasuk kita orang-orang Ar-Rahimnya Allah. Iya, tau napitteki Puang Allah Ta'ala nasaba magai, mega matoji makkukue bali bola we banni ta ku masigi depa nakedo. Engka mopi kuro yawana bola e dessa kadang napigau. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu karena Ar-Rahimnya, engkani akko ri lalenna aleta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga contona? Hidayah. Iya, degaga hidayah ibalu ko laleng pasae. Kamu yaseng Nurul Hidayah ko kapang. Kayaseng Hidayah ko yaseng masita. Iya. Yaseng hidayah tau matoa malebbingke hadere dena ibalu. Iya, maka rajing ilolongeng. Itu diprioritaskan kepada hamba yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk idi napitteki Puang Allah Ta'ala, napakedoi atitta, napalemmaki nangi watakkaleta. To pura dio tapakanja-kanjaki modele'ta maccammingi, tu pakeki nangnge serru-serru, ipamerrungi motoro'ta, ipamerrungi otoe, tollo masigi nasaba magai, napacenningi mettoi Puang Allah Ta'ala atitta, naweringi Puang Allah Ta'ala petunjuk, hidayah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tau matoa malebbingke hadere. Kemudian, iyaro denre tau matoa malebbingke namasei Puang Allah Ta'ala, iyanaro nakkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna haddese'na, "Ni'matani maghbunun fihi katsirun minan nas, as-sihhatu wal faragh." Ini hadis, Bapak Ibu, sangat populer, sering diungkapkan, dijelaskan oleh ulama-ulama kita, ustaz-ustaz kita, kiai-kiai kita. Tapi parellu nangnge iperdalam, parellu nangnge iulangi-ulangi supaya tumainge. Magai makkeda Nabitta, "Ni'matani maghbunun fihi katsirun minan nas, as-sihhatu wal faragh." Makkeda Nabitta, engka dua pappenyameng naweringi Puang Allah Ta'ala atanna, mega ladda rupa tau takkalupa. Aga iyaro? Nomoro siddi sehat, as-sihah. Nomoro dua wal faragh, wettu. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iye denre e pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, mega ladda tau takkalupa. Ih, cedde ladda mi tau maringerrang ko ri Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi, as-sihah. Iyanaritu wettu madising. Makkeda gurutta Sanusi Baco, ko ri lalenna caramana, salah satu mahkota yang sangat berharga. Iye engke maddekke ko ri watakkaleta iye, degaga cau'i mahkota yang namanya kesehatan. Meloki maga narekko tu malasa? Kamu maga ganna duimu, ko malasa ko pada salatang. Ye, engka tau Bapak Ibu, eganna ji waramparanna, wai luar biasa. Otona maka ega, bolana maka ega, benena dessang kada siaga. Ye, maka ega waramparanna, tapi de nanyameng-nyamengi, tau-tau malebbingke hadir. Mallo lisu menre Makassar rumah sakit cuci darah. Wih, kasi'na, eganna waramparang. De'na yanyamang-nyamangi, nacappu matoi waramparang, ipake mabbura. Na de'pa tu madisi tomatoa malebbingki hadere. Jadi, iyero idi nangnge narekko engka bali bolata, makkitaki makkeda, "We, kanja pagoro pale bali bolaku. Wih, eganna nangnge otona, eganna duina, we." Tanaimi idi missengngi. Wedding jaji ero bali bolata mega waramparanna, tapi de' namelo matinro kuwenniwi. Mage napikkiriki manengngi, maga pangempangnge ku Pinrang, makanja mo ro nangnge batena te jampangi balewe, maga ro nangnge galukku ko ro nangnge Tanetewe, makanja mo garo batena nangnge bingku-bingkung Sarina, maga nangnge anukku kotoku nangnge ko ro nangnge, wi napikkiriki maneng, de' namelo matinro matanna narekko wenni nasaba magai, napikkiriki maneng waramparanna tomatoa malebbingki hadere. Bahkan engka tau makkukkuwe, eganna je pabbura obat tidur nanre de'pa namelo matinro matanna. Karena kenapa? De' naisseng tomatoa malebbingki hadere, iyaro pappenyamengnge wedding jaji pakkitattami makkeda, tapi tanai ditengngaiwi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mega tu tau makkukkue tomatoa malebbingki hadere, malasa mani nappai massasa kale. Akko mani rumah sakit de' nulle marigaga, nakennai stroke, nakennai ginjal, nakennai kanker, nakennai diabetes, nakennai arega. Wih, de' nanulle marigaga, nappai massasa kale makkeda, "We, ettaku pale madising, de' nengka lo mabbere jama." Nappai massasa kale kada, "We, nappaka kasi melo mabbere jama." Kasi malasa mani tomatoa malebbingki, de' nulle marigaga watakkalena. Jadi mega tau bapak ibu akko ri saliweng pada idi e, melo mabbere jama pada idi de, tapi de' nagaga kesempatan. Malasani watakkalena, nakennai lumpu, de' nulle marigaga. Iya, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi luar biasa itu. Idi tau mateppe'e, narekko nawerengngi Puang Allah Ta'ala adisingeng, tapake adisingetta untuk makkamala madeceng. Apa engka toje tau iwereng adisingeng we takkalupa. Naseng kapang madising tuttu tauwe. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agapi nomoro dua, Bapak Ibu? Nomoro dua iyanaritu wal farag, wettu nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Jadi makkukkue tomatoa malebbingki hadere, akko ri lalenna Masjid Rahmat Talumae, ui, makaladda tu ega silessuretta pura ilemma, itanra nangnge batu, itanra pepeng, ilemma tana, nappai massasa kale. Wih, nappai massasa kale. Makkeda, "We, melo. Puang, taparewaka ko ri lebo'na ye lino." Qala rabbi rji'un. Jadi mega tau makkukkue tomatoa malebbingki hadere di alamul barzakh, dia menyesal. Wih, nappai massasa kale. Magi Bapak Ibu sekalian, dia meminta kepada Allah, qala rabbi rji'un, palisuka paimeng ko ri lebo'na ye lino Puangnge untuk makkamala madeceng. Termasuk apa permintaannya orang yang sudah diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa assaddaqa wa akun minas solihin. E Puang, taparisuka jolo okko ri lebo'na ye lino untuk apa? Untuk bersedekah. Mage Bapak Ibu, passidekkae najelaskangngi nangngi Puang Allah Ta'ala ri sesena passasareng alena tau engkae pura nangngi mate, ternyata iyaro passidekkae Bapak Ibu, iyanaro lawai tau matewe pole riasengnge paccallanna kibburu'e. Ternyata Bapak Ibu, narekko engkani malaika'na Puang Allah Ta'ala melo maccalla mau mengasap seorang hamba, de' nulle Puang Allah Ta'ala, de' nulle malaika'na Puang Allah Ta'ala callai atanna narekko makanja'i passidekkana, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi parellu tapahangngi madeceng makkukkue aya saje passidekka. Itu passidekka de' tu nakkada duipa Bapak Ibu. Salah pengertian itu. Iya. Aga yaseng passidekka Bapak Ibu, namo micawa cabberu mi padatta tau ripancaji passidekka to itu. Engka toje to sesa kasi we, siduppaki ko nangnge tengngana lalengnge tu micawa cabberu naro yaseng we, massulapa eppai tappana. Macawani ro yaseng aleta. We, ternyata nabombeki. Ternyata iyaro ibu-ibu e biasa make ga bombe'na, tapi de' to gaga ko laleng masigi e. Apa engka we ibu-ibu biasa sibombe, siruntu ke tengngana lalengnge. Wah, aga napigau? Nabbe manengngi tappana. Iyaro siddie nabbe to tappana. To. Sisennang kanangngi goro makalongko yolona. Utama maneng ko goro e. Anre. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro mega bombe'na nomoro siddi tattutui kara dalle'na, nomoro dua iyanaritu maponco jokkana. Itere ko sibombe Bapak Ibu. Dega caka iya lalo ko yolona iyaro bolana ero. Apa sibombe i? Kemudian iko sibombe ta, Ibu, Bapak Ibu, natutui kara dalle'na. Iya. Namakkeda hadisna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba ayyubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'u lahu fi asarihi falyasil rahimahu." Nigi-nigi tau melo ilomoreng dalle'na ko ri Puang Allah Ta'ala, melo to ilamperi umuru'na ko ri Puang Allah Ta'ala, falyasil rahimahu. Hendaklah napakanjaki assisumpungenna padanna tau ripancaji. Mappada roni, mappada kunre, aja gaga mallagai nasaba waramparang. Mabbali bola, aja gaga mallagai nasaba tanah. Kemudian padatta tau ripancaji, aga gaga massasa karena persoalan sepele. Biasa tauwe anakna mi mallagai, indo'na mallagai to. Anakna nangnge mallagaiwi nasaba magai, nallagai golo'na. Iye, we macai topa nangnge indo'na. We suruntu toni indo pada macangnge. Jaji tongenni te mallagai. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ye tuoki ri lebo'na ye lino tau mata lebingke hadere, aga minasa gurutta Kali Sidenreng, aja mumate mbo narekko degaga passengeremmu musalai padammu tau ripancaji. Iye, iyaro penting. Jadi, iyaro yasengnge warampara cappu, watakkale mate, aga de namate, rampe-rampe decetta pada tau to ripancaji. Iyanaro yaseng hakikatna malampe umuru. Mettani pura ilemma nangnge watakkalewe, tapi depa namate rampe-rampe decengnge pada tau ripancaji. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tau-tau malebbingke hadir. Kuncinna yasengnge asukkurukeng, yeko to melo mancaji sukkuru tau mata bingka hadir, gampang ladde rumusna. Aja na tu sappa rumus laing. Gampang ladde mi rumusna Bapak Ibu, narekko tu melo sukkuru. Yeko lino meloki sukkuru, akkitaki ko yawata. Lino. Tite nangnge bali bolata. We, alhamdulillah ya nasang engka naro otoku. Maporo bali bolaku, mammotoro mopa, maka mopa pella. Hi, mabbosi-bosi mopa narekko engka acara botting, iya dena nalolo nangnge beddakku. Ye, sukkurui, nitai bali bolana, la mammotoro bali bolaku, iyaro bali bolana nangnge mammotoro la sukkuru te, engkaro bali bolaku, massapeda mopa. We sukkuru topa nangnge ro bali bolana massapeda makkeda, we engka mopa ro bali bolaku nangnge malala mopa lo masigi e. Makkaje-kaje mopa, aga sanna jalan kaki, iyaro nangnge bali bolana nangnge jokka-jokka nangnge malala mopa lo ri masigi e, sukkuru topaha. Nita bali bolana, we maga ro bali bolaku nangnge pekoni ajena. De nulle marigaga, de nulle no bolana. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro nangnge pekoe ajena sukkuru toi. Makkeda we alhamdulillah nasa ya peko mopi ajeku, mapu bali bolaku. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun, mateni. Iya. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi rumusna yaseng atuo-tuongeng lino, narekko meloki mancaji sukkuru, tuli makkitaki ko yawata. De nengka nagenna, de nengka tu mancaji tau sukkuru, narekko tuli makkita lokku ki yase'ta. Ih, mabbali bola, boli bolaku, mangotoni. Ai, mangaru topa nangnge ibu lo padang na lakkainna. Eh, bapakna, masiri ka saddi je narekko de tu malli to oto. Weh, iya ko engka bene makkoe we pabbun lakkai asenna. Pekko carana kasi lakkainna, we tukang batu mi nasuro malli oto. De na sesuai dengan kesanggupan, iya tona tu mega arone nangnge lari. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tasukkuruki iyaro nawerengngi Puang Allah Ta'ala. De gaga cau itu tau matana bingke hadere, sukkuruki cedde, napole maega. Ye, jancinna Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum." Narekko musukkuruki pabbereku, kewajibanna Puang Allah Ta'ala tambai. Tania kewajibanna rupa tauwe. Kewajibanna atae sukkuru, kewajibanna Puang Allah Ta'ala natambaiwi iyaro pappedalle'na, pappenyamenna. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manyama pappenaditta, alhamdulillah, alhamdulillah, sukkuruki, sukkuruki. Tuli natambai itu Puang Allah Ta'ala tau lebingke hadere. Nawerengngi Puang Allah Ta'ala dalle, alhamdulillah, alhamdulillah. We tuli natambai itu pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi parellu tissa rumusna sengnga sukkurukeng, aga rumusna tau mata lebingke hadere. Puncak dari kesyukuran adalah memanfaatkan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk massompa ku ri Puang Allah Ta'ala. De nagaga ko tanre angka'na itu yasengnge sukkuru. Mega tau makkokkoe sukkuru, Bapak Ibu, lillana mi sukkuru. Alhamdulillah naseng, alhamdulillah. Menre i gabae 100 karung. Tapi de napassui sekke'na. Takkalupa toi. Alhamdulillah, alhamdulillah, mancaji PNS ni kasi anakku. Tapi iyaro anakna de nengka nassempajang. Hei, laba toi nangi sukkuru e to malebbi engka hadere. Iye, jadi puncak kesyukuran ite ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ale malebbina Nabitta, runtu ke pangulutta Aisyah benena Nabitta. We, massempajang tengnga benni Nabitta, boro-boro ajena. Engka naga biasa bapak-bapak massempajang boro ajena. Wedding jaji boro ajena ibai ku benena. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu, tapi de to gaga kue, ko biro kapang mabela. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Nabitta sallallahu alaihi wasallam boro ajena nasaba sempajang, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda pangulutta Aisyah, "Ya Rasulullah, mage tapake tu kasi aleta? Tanennangi aleta, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Salahkah ketika saya menjadi hamba yang mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Jadi mega metto tu atanna Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, nasa sukkuru alena, wedding kena tamma masi massempajang. Sukkuru mato nasaro alena, tapi de nabuktikan ya sukkurukenna ko ri Puang Allah Ta'ala. Jadi tapake guna madeceng iyaro denre adisingengnge, madisi watakkaleta, napalamperi Puang Allah Ta'ala umurutta, tuli nawerengngi Puang Allah Ta'ala bonus, 60-na, 70 taung, 80-na taung. Iye, nawerengngi ganna bonus, tapi engka toje tau iwere bonus ko ri Puang Allah Ta'ala, de nisseng alena. Aga bettuangenna, we, narekko lisu maccammi-cammi nangi ni tetappana, we, la mau bang manenni pale nangi wilokku di. Wettukku malolo nangi maka bolo na maka sempung. Agapi, we, makkukue kasi la appani matakku. Aga bettuanna appani nangi, aga makkacamata ni. Ye, namo anu nangi, makenassa dituna nite ko yolona narekko de nakacamata. Ye. Surana mana Puang Allah Ta'ala itu. Engkana biasa itanai makkeda, "Pak Haji, maji na depa tu tama mabbere jama siba jamaana Masjid Rahmat Talumae." Made tu tama massempajang bere jama, we kanja pa tu masigitte. Engka AC-na de tu mapallang katoki pasanginna. Maka ji kanja masigitte. Made tu tama bere jama. Anu nasa Pak Ustaz, depi gaga pappakedoe. Hi, aga memang pappakedona? Ye, depi gaga naseng metto okko ri lalenna atikku, Pak Ustaz. Wih, tikkui lao tangie, malaikal maut paka pappakedoi. Narekko malaikal maut napakedoi, akko mani yolona imangnge monro. Ye. Apa mega toto mako keto lebing kedere herangi mitai. Make ga tau melo yasempajangi nange ko masigi e, tapi de nengka napejja masigi. Mate mi nappa napejja masigi e. Jadi iyaro idi tomatoakku madising watakkalena, assempajang memang iye ko monrinna imangnge. Ka matu nengka wettu matu ko ki yolona matu imangnge monro. Narekko koni yolona imangnge monro pada salatang. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na eganna je tu denre suro'na Puang Allah Ta'ala nawiringnge. Maje depa namelo mainga. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tomatoa malebbiku yang kena mase Puang Allah Ta'ala. Iyaro yaseng atuo-tuongeng cinampa ladde. Aja tu makkeda, "Is, malolo mopi je ya umurukku, nulle kapang depa baja di." Hi, iya makkukue Bapak Ibu sekalian nih, melona 2 minggu mataksia matteru. Macenni ka mataksia. Ele tangasso wenni, tau mate maneng. Iyaro tau matewe, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, rata-rata yang saya tempati taksia, degaga tanra-tanra matengengnge. Maja'mi naseddi tomatoa lebing kedere na mate tauwe. Iya, jadi mega mato tau tomatoa lebing kedere maka lolo umuru'na, depa napura mallake, depa napura mabbene, anak dara mopa, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Degaga tanra-tanra amatengeng, maka disi watakkalewe, tapi maja'mi naseddi mate tauwe, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya iro yaseng malaikal maut, de natajengi matoata. De natajengi matoata, makkeda, "Matoapa matu lo ganrusuko." Degaga. Iro malaikal maut makkeda, "Purapo matu toba, nappa engka ka matu jampu." Degaga yaseng makkuro tau lebing kedere, de nappa ngatta, de to nappa sabbi. Oleh karena itu, tau lebing kedere mainga-mainga ki. Tuoki ri lebo'na iye lino adalah kehidupan yang sangat singkat. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Kehidupan akhirat itu jauh lebih baik daripada kehidupan dunia yang sifatnya sementara, tomatoa malebbi ke namasewi Puang Allah Ta'ala. Jadi, tomatoa malebbi ke hadere, mega je makkukkuewe atanna Puang Allah Ta'ala we. De sisa namelo mainga. Aga bettuangenna? Wettunna nangnge kasi-asi we luar biasa. Iyena nangnge tette 5 engkani nangnge mangaji-ngaji ku Masjid Rahmat Talumae. Engkani mangaji. We, wettunna nangnge kasi-asi. We, iyena nangnge mabbere jama. Tetta itu dari yolo ku monrinna imangnge monro. Sisenna yawerengngi cedde asogirang, cedde. Cedde laddami. Nappa engka otona, wah. Namona timpa'na oto, pintunna nangnge kacana de to nanitai. Iya, Aga senna, naliwat toni masigi e. Iya wettu nanangi kasi-asi, wae, luar biasa, tepat waktu mabbere jama. Tapi engka otona, wae, takkalupa namo babanna pintunna masigi de tona nitai. Ye, jadi mega to tong lebbi engka hadere, makkeda metto itu Puang Allah Ta'ala, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Majeppu yasengnge waramparang sibawa wija-wija fitnah, ujian. Jadi mega sering saya sampaikan Bapak Ibu ketika saya membawakan takziah, makkeda iyaro yasengnge waramparang naseng tomatoatta, iyaro yaseng waramparang sipara-para teh. Ya, sipara-para teh, nala teh sibangkungnge, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasabari waramparang tauwe tau malebbi engka hadere, lemmu nyawana tauwe pappettui assisumpungenna indo sibawa anak. Nasabari waramparang tauwe tau matawa lebbi engka hadere, engka tau lemmu nyawana, de nanisseng silessurenna, de nengka nangnge nasewa ada. Lettu makkukue de nengka nasewa ada. Lemmu nyawana tauwe nasaba waramparang tau malebbi engka hadere, napappettui assisumpungenna mappada rone, mappada akkunrai, tau matoa sibawa wija-wija. Karena kenapa? Itu adalah godaannya luar biasa, tau malebbi engka hadere, waramparangnge. Aga-aga maka nyameng pakkita mata, tapi luar biasa tadi ujiannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian wa auladukum, wija-wijatta. Jadi bapak-bapak e, engka tu anakta ko bolata. Engka anak daratta, engka kallolota. Iya makkukue tau malebbi engka hadere, luar biasa godaangnge. Iya, de napada riolo, de tona maladde godaangnge, iya makkukue luar biasa. Iya anakta makkukue, Bapak Ibu sekalian, samanna iyaro HP-na nala guru. Iya makkukue dangngi anakta tau lebbi engka hadere, samanna iyaro anakta, boy, luar biasa, jago pi mappessa na tomatoanna. Iya. Iya, ku engkai di tomatoanna, "Ena, bukkareng jolo ya aga ji senna, kiring jolo, iya na." Iya anakta cinampa ladde minangngi, nagi senna selesai. Mi magai, wi, macca memang ni anakta makkukue we. Jadi iyaro idi tomatoakku, iya ku engka nangnge kallolota nangnge ko laleng kamara tu dicadiddinna tu mappessa HP-na, taparessa-ressai. Biasa makkukue tau lebbi engka hadere. Biasa idi ketika saya kuliah S2 di IAIN Pare, ketika saya mengerjakan tesis, majjama tesis ka, itu saya, Bapak Ibu sekalian, kalau mengerjakan tesis di tengah malam, bukka ka nangnge internet, Google, lengngi ipessa tau malojo-lojo nangnge mumpa. Iya, jemaah yang dimuliakan, luar biasa godaanna. Maka kanja nangnge iyaro yakkattai melo-melo ita, melo isappa, tapi tu di engka toi nangnge makalallaing maccio. Apalagi narekko anakta degaga teppa ipaddibolangngi ku ri lalenna atinna. Menanamkan akidah kepada anak, imakkukue tarakku memang ni anakta. Baja sangadie idi simatu irakko. Mage tau matoa lebbi engka hadere, mega anana ijaji makkukuewe, tanana je nangnge, dena nagampang isuro. Ye, riolo anakta we ciceng minang, da, lo maleng aku we, wuh, jokka ni makan ladde, maka linta lo jokka. Ye makkuke ka 10 ni gor, na, lo maleng anangnge, pajjena, ka 10 gor anak, makna, magai, wih, engka mupi sibuk ma HP, dena sale onronna. Ye, mage tau lebbi engka hadere, jokka si matu. We, pajje nangnge isuro melli, manakka golla nelli. Nasaba mage lai mettoni nangnge konsentrasinna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro anakta, biarkan dia memegang HP, tapi kendalikan, tau matoa lebbi engka hadere. Batasi waktunya, kemudian tapagguruangngi agama, serekkuammeng engka reng. Iye ko degaga renna anakta tau lebbi engka hadere, mabbuta taru. Iye, mabbuta taru anakta. Itani je tu matu ko ke kadang tau lebbi engka hadere anakna napoata tomatoanna. Anakna nasuro-suro tomatoanna, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu tanda-tanda hari kiamat. Narekko engka anak-anak ijajiang, tu dinasuro tomatoanna, itu luar biasa, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku engka namasei Puang Allah Ta'ala. Kemudian, iyaro denre tadi kita perlu pahami, tomatoa malebbi engka namasei Puang Allah Ta'ala, bahwa nikmat yang Allah berikan kepada kita akan dipertanggungjawabkan nanti di akhirat. Iyaro nikmatna Puang Allah Ta'ala puraki madising. Siaga ettana madisingngi, ipertanggungjawabkan matu ko ri Puang Allah Ta'ala. Nawerengngi Puang Allah Ta'ala waramparang, napertanggungjawabkan matu waramparatta ko ri yolona Puang Allah Ta'ala. Aga haddese'na? Makkeda Nabitta, "La yazalu qadama abdin hatta yus'alu an arba'i khisalin, an umrihi fima afna, wa an syababihi fima abla, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, wa an ilmihi madza amila bih." Aga bettuanna, Bapak Ibu? Iyaro matu ko ri akhera, de nagaga yaseng accino-cinongeng, de nagaga yaseng makkalicubbu ko yawana ajue, de nagaga yaseng makkalicubbu ko yawana oto, oto aju loppoe, de gaga tau matoa malebbi engkae hadir. Pada saat itu, padang mahsyar, rede otakna tauwe. Mattajeng keputusan tau matoa malebbi engkae hadere. Makkeda haddese'na Nabitta, iyaro matu ko ri padang mahsyar, de na isalai onrotta, de na ijongkareng ajeta, de na isalai nangnge onrotta. Sebelum nilloi Puang Allah Ta'ala pertanggungjawabanna nasaba eppa agaga. Iye eppa e agaga, Bapak Ibu, tapassadia memeng jawabanna. Nasaba nillau matu Puang Allah Ta'ala. Aga iyaro? Nomoro siddi iyanaritu an umrihi fima afna. Umurutta naweringi Puang Allah Ta'ala siaga ipake. 62 taung, 50 taung, 70 taung, siaga ipake untuk makkasiwiang. Wettunna magaki toba, mappamulaki umuru siaga tu toba. Apa engka tau 50 mani taung umuru'na tama masigi'e. Mega di? Mega. De na cedde. Tapi alhamdulillah ko tama moi. Apa mega tau 50 taung umuru'na, 60 na, depa na melo tama. Ya, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu umurutta matu, Bapak Ibu, nakutanang Puang Allah Ta'ala nomoro siddi, siaga mupake makkasiwiang. Nomoro dua, siaga mupake dorakai Puang Allah Ta'ala. Nomoro tellu, siaga musia-siakang, mubuang bawa wettummu. Jadi iyaro umuru'e parellu ipake guna madeceng. Nomoro dua, tau malebbi engkae hadere, ri akhera depa na isalenangngi onrotta nangnge di padang mahsyar yang sangat panas, rede otakna tauwe. Nomoro dua iyanaritu iyaro wettutta malolo. Jadi bapak-bapak eke isseng tu aleta puraki malolo, ah? Di, puraki di? Pura. Namo ustaz e pura tu kallolo. Iya, nasenna ro kapang amang. Iya, puraki tu kallolo, puraki tu ibu-ibu e mancaji anak dara, puraki mancaji anak dara, Bu. Pura di? Pura. Iya. Nissa Puang Allah Ta'ala ipertanggungjawabkan matu keda, iyaro wettumu kallolo, wettumu anak dara tenroko Allah. Iya, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi iyaro matu idi naputaraka bawang mani matu Puang Allah Ta'ala CCTV ta ko ri akhera. Iya ko CCTV na Sambo, ai. CCTV ari gaji ero. Mana kaji pengadilan 7 bulan ni de melo, de melo paja. CCTV ari gaji ero napake. Mana kaji pembunuhan de namelo paja. Ina putara masigi Putri Chandra. Ina putara masigi televisi Sambo. Iya. Idi na micau. Idi bawa sa dicau mitai. Jemaah yang dimuliakan. Itu CCTV-nya manusia. Wedding nangnge irekang, wedding nangnge istel, wedding nangnge masolang, wedding nangnge macet dan sebagainya. Tapi issengngi Bapak Ibu, engka tu CCTV napasangangi Puang Allah Ta'ala, de nengka na macet. Dega baterainna. 24 jam full. Ada ero malaika Raqib siba Atid. Raqibun Atidun. De nengka na matinro, de nengka na istirahat. Namo agaga makkalicubbu naputara maneng to tau malebbi engkae hadere. Jadi CCTV ta matu Puang Allah Ta'ala ko ri akhera, iputarakang kada we, engke matu wettummu kallolo, ha? Pura ko makkalicubbu-kalicubbu ko pattang ya. Degaga de napita. Maka manessa ko degaga yaseng sensor. Jadi iputarakang maneng matu CCTV-na tauwe tau malebbi engkae hadere. Makanya, iya makkukkoe tatobakangi masija. Iya makkeda, pekko carana itobakang? Kada, "Eh, Puang, pura kaji kasi kallolo, pura ka kasi anak dara, pura ka makkoi. Wih, kasi Puang, tadampai ka kasi Puang. Subbu lalo nangnge ijaku, Puang." Tobakangi masija, insya Allah. Iya. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga pi nomoro tellu? Ri akhirat, Bapak Ibu sekalian, depa na jolongkalang ajeta, depa na sale onrotta. Nomoro tellu illau iyanaritu waramparatta. Iya waramparangngi makarejjingnge. Magai dua pakkutanana. Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Pole kege anrengngi mupalo kegai. Jadi tanae bawang apolengenna nakkutana Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji nangnge apolengenna hallala tapi de nassu sekka'na. Iye, wedding jaji maka kanja apolengenna dalleta tapi de nengka sidakkangngi. Mattuntu waramparang matu ri akhirat, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi iyaro nangnge apolengetta, iyaro anreta, inungetta, tawerengngi anakta ku bolata, Bapak Ibu sekalian, kita adalah ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Iyaro idi aroanewe pamimpingngi tu ku lalenna rumah tanggata. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Tungka-tungka pamimpin, tungka-tungka pertanggungjawaban nillau matu ku ri akhera, termasuk seorang suami. Mage nangi lakkaiye, iyaro idi kewajibatta massappa dalle. Jadi aja memang na Bapak Ibu sekalian tacoba-cobai, pattama dalle ko bolata, anre togiwi, inungeng togiwi, pakaiang togiwi, nasabari assele harang. Magai, de naitarima sempajatta 40 hari, 40 malam. Narekko engka nangnge anre, sijeppu tama ko ri timutta iye, 40 essona, 40 wenninna de natarima sempajatta. Nassabari anre harang, inungeng harang, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka haddese'na ale malebbina Nabitta, pura iparingerrangeng Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu an, sahaba'na Nabitta, Bapak Ibu sekalian. Ai, malampe ladde ji kapang. Oh, de topa. Oh, de topa. Iya. Iya, tambe cedde di. Jadi tolong mikir Sa'ad bin Abi Waqqas, manessa tau makanja ibadana ko ri Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, luar biasa sempajanna, salat tahajud, salat duha, membaca Al-Quran, khatamal Al-Quran setiap hari, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, luar biasa ibadana Sa'ad bin Abi Waqqas. Tapi ternyata Sa'ad Abi Waqqas pernah mengeluh kepada Rasulullah. Makkeda Sa'ad, "Ya Rasulullah, saya ini sudah lama beribadah kepada Allah. Samanna narekko millau doang, ya Rasulullah, makunru-kunru seddi paddoangekku. Surona Puang Allah Ta'ala tapaddoang, ai, tapagguruang jolo paddoang i makanja supaya natarima Puang Allah Ta'ala paddoangekku." Aga nasa Nabitta, de napagguruangi paddoangeng Sa'ad bin Abi Waqqas ero wettu tau Nabi engka hadere. Tapi Nabi memberi isyarat, makkedai, "Demi Allah, jiwa Muhammad ada di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, de natarima Puang Allah Ta'ala appalatta, sempajatta 40 hari, 40 malam, narekko engka anre sijeppu tama ko ri lalenna wattatta." Maga paro korupsie? Ai, tanaena sijeppu. Nulle kapang imani nala sarampang pagi siba sarampang malam? Iye, tau korupsi itu. Nasanya kapang de naibalender tauwe. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mage nambe biasa Bapak Ibu tuli mappangewangi siba bineta. Kaga biasa mappangewang siba binena kue? De to gaga di kumi kapang iya oleh. Biasa tauwe Bapak Ibu sekalian, iya ku ri lalenna keluarganya tidak ada ketenangan. Lakkai siwa bene tuli mappangewang, anak tuli mabbali-bali ko tomatoanna. Rumusnya sangat sederhana Bapak Ibu sekalian. Narekko engka nangnge bene iya nawenni nangnge tuli mappangewang, tuli luttu nangnge pennewe, cappu je penne naik ko bola nasaba mage, weh, tuli mappangewang siba lakkainna. Tapi jaji matu anakna. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mega to mappangewang siba bene siba lakkainna lah. Mega matu anakna nangnge tabbarre-barre. Jemaah yang dimuliakan. Magi Bapak Ibu sekalian, kuncinya sangat sederhana. Narekko engka tau ri lalenna siddi rumah tangga, keluarga, tuli masussa pappeneddinna, rumusnya adalah wedding jaji engka anre harang, wedding jaji ada inung harang, wedding jaji pakaiannya pakaian haram, tau-tau malebbi engka hadere. Namu maga bateta makkaliccua, massempajang, pussu nangnge alinrota, pussu nangnge ututa, mabbere jama, mattahajju, iyaro pakeatta nangnge tapake massempajang, ai, assele harang, tipu-tipu. Pada salatang, de natarima Puang Allah Ta'ala sempajatta. Jadi iyaro nangnge sempajatta tapake iye nangnge sorobatta, lipa'ta, wajajutta, agatta komai, songko'e dan sebagainya, mukena kita, aja lalo tapattami masigi, aja lalo tapake bakkasiwiang, narekko assele de namanessa polengenna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manessa de natarima Puang Allah Ta'ala. Anrewe lagi, inungengnge lagi, tomatoa lebbi engka hadir. Makkeda hadisna Nabitta, "Kullu lahmin nabata min haram, fannaru aula bih." Tungke-tungke anre, inungeng, wekke ri lalenna jukuna watakkaleta ye, nassabari apolengeng haram, fannaru aula bih, iyanaritu pabbissana apinna neraka, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira inilah sempat saya sampaikan, Bapak sekalian. Mudah-mudahan ada berkahnya untuk kita semua. Lebih dan kurangnya mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Segala kesempurnaan datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, segala kekurangan datangnya dari pribadi sendiri. Oleh karena itu, kita tutup pengajian kita dengan membaca doa kafaratul majelis. Siapa yang membaca doa kafaratul majelis di dalam duduk-duduknya, asipulungenna, massui matu pole ri masigi'e dalam keadaan terhapus dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita baca bersama-sama, "Subhanakallah Rabbana wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu yatawalla shalihin, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh." Waalaikumsalam.